team match. Let's go. Team match. Let's go. The blue team has scored for the first time. are about to win. The blue team is heading to a perfect win. Killing spree for the blue team. Blue team victory. Kórshi. Team match, let's go. Point for the red team. Nice shot! losing the game. The red team is about to win. Half of the match is over, and the red team is in the lead.